Ruptalin asengkan Diphu Diocese pen ICYM ningkan asek amei kapaman pon. Diphu Diocese ICYM ningkan ingkoira phomate Ruptalin asengkan kecho katalon pon along ni thoma farman dong muka krezuti church pathu aklamalong mesen me pen talon pon padu. Bang solong aluhiaman pen haroghat LAC dorsing rong hang setame chetong dun. Sonse jaime gateng pen kecheng siar ni mate matijong ni phaing kora trok siar ni ahin hin pen kebanga peres atophan kangthum karni la pen hongjai kang pon parta karcho amei Pon. Lason se adun thwarni Mary Arrows and when with his Pathipi Dr. Robinson Teron Orient's Theological College Silong pen than pajermi pon se pathu parong rosita me padopon. Ki jutsiare ni matijong ni phaing kora sirke parni and health is important in human lives Pathipi Dr. Howard Teron Hamren Paris pen than pajermi pon pen. Benangan alam che than chimum pedopon se kilun ki kana jai mek paman pon. Samelang supen ranjan terang nang kilo birta malum news. Rangkaian itu mapan, kalau tu kaduk kami pantai bela dakan, ini tu malah nak humri, mirta nak yang teh kapon ini na Franksi, nanti mapan ini tu ICYM hari soe jangan pen, kalau tu mapan ni aklong bening cingduk lo pencurolo. Tapi labangsu itu ICYM, anggal lihat mensun peningan ke ningkan ingkar pok kecau itu balon lo. Labangsu kapalon mapan itu majisik, ajerding piglo, kedam tangan ningkan pen sini tu majisik, jedang pensi. Cu ke dalam tang mati jong aja klo ni pai ingkor trok si ben itu mangceng si pini ane mangke ingkor sirkep kijut ani nangke lilo la songbong ni litum penangan kacepati asondo lamnun kacetama sondo niutum kacepati lebusonon risoi jang se kacetong apot ni litum dak lun kacepati ikan kacepati tapene kapathu ason itu bason mong kacepati asondo Asi keceng siar ni, rasa bangsu maya long ardine ke pidunji, amen pe anil tumalong keceng si arni kebang itu mana keceng hon akihai di uping maslai itu council ICYM alang si tumalong wang pini arni bangke ingkor ser kebang ni bangke ilitum nilitum ICYM arat arisoi janga tum mangke itu macing hon ICYM Dr. Rama Pansi itu cokonta alang le kapre ka sai kisik jit ke toko ka job pini alang le men pen ni tum dak kaching hon ake hai dor sing rong hang itum haroghat ele amele si alang le men pen itum wang sinang chitong dun lo alang le nil tum aphan lam ki me than gang lo kuboson si risoi jang atum non aso kaya long karjab dunang jima e kaya long penon e dhoro malam long penon jutang aklam long punon aklam tina long tamik pason silang owi kimi tom karjab dunang jima palang lamang than kang lo lapende la so kaya long iritum e dorom pen apot e jutang lam pen apot item dak chubohong ri ching chegri la pason lam ki lampong chepadori monda item kaching hon sekenang sot palam sil tumane than kang lo lapente niritum tabang somai long nitum asona lam nitum bir kimi lam nitum chithan po nitum kachupapon kethana tum akihai khai pitum dopik nitum malong Shillong pen Dr. Father Robinson Teron tabang pilo alang lihin panil na mapan risoi jang na mapan non laso akai long ke dudunang ji alam ithan aputa ke than lo lapen de tuma chinghon na khai pi Florida Teron pi dong kam kam benang PC dak nil tuma pan kacharli hin kosonsi anso se ke thek banjima kopiang deng kosonsi tum kacharli nang jima anlo te labang so pirthela tum dudun thek po plaron thek po nil tum pan nun namang than de kang lo Yana bangke kijut si lo nilitum labang so ICYM convention ni thom aparmansi kaiki sami aningkan bang nilitum big ver bon sami pening aningkan bangke ningkan ing koira silver jubilee labang so katalon si nilitum ladak dokmoka paris along bang dakhan lo kecheng si nilitum labang so ICYM kecheng si hot bang tum CYA Christian Catholic Youth Association labang so men pensi chinidam taminona bangke nilitum Indian Catholic nilitum chipudam lo la silabang so amai long ni thoma mai long nilitum kachang li long dam ason dopik athema ilitum aphan nanga than nang kimum nanga peri nanga pheleng aphan nilitum resource person same nilitum kachapapon do Pineng kanar niya bangke kecheng si hut nilitum long chapapon Dr. Harvard Teron alang lisameng stong dun lapen ke pamahedjong dak nilitum Diphu Diocese secretary hansi sanghok kethan pon ateng si Dr. Robinson punon nut kaprek ketum stame nang thanang hum te kang lo lapen ke nilitum ning thelo je nilitum
Jesemet petke ni tum Catholic riso ejang tum stami methang dhorom pendang lok iltum emethang angkur athekel tum karbi tum jutang jubat sameting ni nang ni lapen ke dhorom ahin emethang ke kroi ahin sami ke chapathir thekpen aprang ahin anat ke bardon thekji lapuson size nilitum tengpon lo lapen ke chathan chimum pon lo lapuson hello nilitum chathan chimum ji peneng ve nilitum labang so alam ka chingwai pe do pon po ki jut sianing ve se nilitum cheparai pon ningkan ka preka bangke konada dim sini tum bi ponjima ba ke deng pon ning ke hang apari shatum stame do ole pot la se la puson ka cheparai pen sini litum moneng abangke la ningve ajo abang se patini pon long po ke nilitum doan ke inkoira pli an chetong long dokmoga karbiang long along all India labangso Catholic youth labangso nithom farman da program bipon lo sila bangso a program along ritum karbiang long termas council CM phan phapon pen ritum kadokwe tomada phalo songbong pen alang ritum kadokwe oi pen sinili pini dak wang lo wang pen iningarong lo je idum risoi jang youth bula bangso section atum bini dhorom long punon longri longpat kapajing thur ke klemadam long punon jutang jubat ke klemadam kapajing thur long ke klemadam punon lai ka do we long tame ilitum labangso youth labangso a section atum je patir pipon labangke none phra bang jiarni dhorom long punon jutang long punon longri long par long punon lake ching thuri phan si mesenang theklo lasi pini dak eningarong piklo ilitum keongdung karbiang long atokanu pen kewang risoi jang tuman theklong penalang litum pini dhorom aputhak tame ingthir pen claim dam mi phanabang kachingwai khajethan la bangke kheye phan longri phan ilitum karbi ba munit labangso aphan bangta isi thetan ale doponpo la pente nili hirjume pilo non ningkan kimi aparman pen bang putin pini hitong tum an sitame je kedam ta ningkan rengdok rengni sonthot none phrang bang ya ningkan tame laun se rengdok rengni to pen sonsuri itum munit akhe phan ke kelem bi kedam long yakong horang ke long ifan bang nilar nam long hirjume hakpi Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.